ong wahnpoaron me kohsang pak iet ihs, oh ia wasa mwomwohdiso I patohsang. Wahnpoaron, me ih mwein Ketpoaron Nicholas patohsang mwomwohdiso Dili. Oh iei Wahnpoaron Atiner Nicholas, I pil men peki, oh Ketkowa iei Sinako Alfred, oh Sounkowa iei Ann M. D. Alfred. Iei kiht kan me patohdohsang mwomwohdiso Lih, pwehn kak iang pousehla mahsen en Kauno, de kalohki mahsen en Kauno nan sapwellimamwail mwomwohdiso, de mwomwohdiso nan. Oh I pil pahn patohwan wauneki mehlel tohn koaros me ehupene ansou kiset. I iang patohda ansou kiset pwehn iang de weliandi kiht kan me patohsang Dion de Makap, iangahki Ketkowa, wia aht kaping mehlel ong dahme sansal. Ahpw ma I men pekihda me I pil pahn patohwan kapwurehla ahi tungoal kapinget ni menseng. Pwehki koasoandi ni mensengo a sohte mweidohng kitail en kak patohwan de ketikihda kaping kan me daulih siluh. Ahpw I men kasalehiong kamidio me I pil kapingki dahme irail ketin kaunopada pwehn kak kasamwohki rongamwahu menseng rahnwet. Ahi kaping ong nohno oh pahpao oh seri ko me tungoalenki de sapwellimaniki dahme sansal ni menseng. Kalahngan en kupwuramwail oh pil ahi kaping ong kumwail pwehki I kaselelki mwekid me sansal ni menseng me I kak kilang de patohwan nohno iangahki pahpao oh seri ko, irail koaros perenki mahsen en Kauno. Kapaiong liho pwehki kamehlele me iei ih me nohno men en keieu perenki irail seri kan ren kak patohdo sapwellime de ah tungoal doadoahk. Kauno en pein kapai kumwailda. Pwehn doulahsang met maing ko, kalahngan en komidi me tohngkihda de kaunopada tepel en souwas wet me pil wia kolor de kilel kaselel ong kitail. Ma kitail pahn madamadau kilel wet, e wia kilel kesempwal rehtail. Iei ih kilel et me irail mehn ansouo me kitail kataman me irail pitikihla nan Isip. Me Kauno mahsanihong irail me kumwail pahn kemehla mahn akan oh iriskihla mesen dipw kan, pwe ni ansou me meninkau de kamakam pahn kohda e pahn daulih kolor me sansal. Kohdo mwein Krais maing ko, ansouo kilel, a Krais e kasalehiong kitail uhdahn ni meirong mehlel me momour, me pein Sises Krais langada ni lohpwuo, iei ih koloro de weitahta me keredi pwehn kak pwainda ahmw sapwung, ahi sapwung, pwe kitail en mourkihla. Maing ko, inenen kaping mehlel, ma kitail pahn madamadau, inenen kaping mehlel ong Kauno. Pwehki dahme sansal, e mwomwen wia kataman ehu, ahpw e pahn pil ong kitail pahn, kitail ma saik atail mour rehn Kauno, a e pil wia ansou mwahu. Pwe I kamehlele me iei kahrepen atail kin katikataman doadoahk kan. Pwehn katikataman ong kitail me komour ieu mie, oh komouro e kohla de Sises Krais sapahlahng. A ehu rahn uhdahn e pahn kohdo. Eri iei ih me uhdahn kesempwal. Kitail en tamataman oh dehr manokehla me uhdahn Krais pahn kosdo ehu rahn. Oh Kauno e pil mahsanih me e pahn katohre sapwellime. Maing ko, katohre sapwellime e inenen kesempwal. Oh pil pahn kansensuwed ma katohrohr wet pahn katohre poasoan kitail ma iei ansouo met de ia. Eri iei me I men patohkihda ansou kiset oh wia ahi kaping maing ko pwe kalahngan en dahme kin sansal sang ni ohl leledo rahnwet. Maing ko, pwehki sapwellimen wai wehwehn nan kupwuramwail, I kilikilang de I patohwan mwomwohdiso men, inenen I kapingki. E sohte kin sansalada ihte amwail kin patohda de ketido mahsanih ia komiti kan. Ahpw kumwail inenen pereperen pahn kasalehda amwail minimin oh utung sapwellimamwail mwomwohdiso pwehki Kauno. I pil kapingkihong ehupene me pil kin kak irail en ehupene pwehn kak pahda mwomwohdiso, pwehn kak kalimana mwomwohdiso. Pil mepwukat I kamehlele me kumwail wiewia pwehki kaidehn kumwail, pwehki kumwail ese dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Ansou koaros kaping de lingan en kin kohlahng Kauno, de en kin kohwong Kauno. A Kauno pahn kapwuredohng kitail kapai kan me kitail kilang e pil pahn kamwerehdi laudsang dahme kumwail kasalehda. Kalahngan en komiti me kasalehda dahme sansal de kaunopada. Kitail inenen kaping rahnwet pwehki Krais powehdier mehla. Iei me sansal. Krais powehdier mehla ni lohpwuo, Krais kamahlehr, maing ko. Krais lelehr ia wasa me uhdahn konehng en lel pwehn kak tongki ahmw sapwung de sapwellimomwi oh ahi tungoal. Kitail ahneki komour. Ahpw maing ko, e automatic. Komouro e pil mie ma kitail pahn pilada, a kitail pahn mour. Ia ma soh, a kitail pil pahn sohte mour. Pilipilo mihmi rehn, Pwuhk Sarawi kadehde, pilipilo mihmi rehn emenemen kitail. Ma kitail pahn pilada Kauno, kitail pahn mour. A ma soh, wasa riau maing ko, iei anahn, oh iei mour soutuk rehn Krais Sises Krais. Kamehlele me tohn eni wet sohte kak, en kak madamadau e pahn mi nan ehl soutuk. Uhdahn kitail koaros kin kilang nan, ahpw atail wet mie. Kahdongo, teisangehr powe lel pah, pwehn kak kamangaila ien pok mahkki en sapwung oh sapwellime. Kalahngan en Kauno pwehn kapai mehkoaros me kumwail kaunopada sang ni ohl, oh pil leledo iangahki mahsen kan koaros me sansal ni tepel, oh pil lel nan tehnpas. Irelaud.